norong o jaga tini tipra motani theke o manai tina debor mano tamo suba phake he keba dorong diaman sak tamo phake media no sosula bai sungoro bubuga netak mugwai si bisi sili khola boni sini oro posunto ni busaje tina boni dokha kapla bono refer khale reka bengaluru aplu thanai bo boni thangtai 16 tarikh sini tiprasa ngai suba sodunan bagai jotono sorok sokpacha suba soroka je suba nai rangno joto sini selikhola bisi joto suba sornai rangno joto nono hamai marugo onek sa hamai marugo bongno tai bonio sorino nuguinai singonek wansung naikya sung babi naikya sung tiprasa ngai thangsang ngai sung suba sorona hne sung khati saka tini sung tisabono je mamani je bisi sini selikhola bisiwo joto ronai rangno ahaina hamai marugo je suba sorona no mono do dati hamai pating tiprasa lokorok bono he keba social media ni kothai subana hne musungi tongnai rok borok katarong tam hne ko katarong musung he keba biang tei subai manai borong bo dara subana musungi tongnai rok tiprasa lokor maya gang rok subango sini YTF tai TISF borok phakya aro sungrohoka media through tai bono suba sungbangai number kha aro jotono suba sungbangai asubai kusungya bokori basanginai jotono nokoikha ar suba surui tongo asubai kusu suba sungya ko bone ekdum se ribasaja abon bagane jotono nokoijawo o number kisa suba surang bagai sungkoijawo hambai norong me tamo mansu o manai tina deborma je tabuk tiprasa lokorok bono maya gang rok ni ni ani nai kise misa subala kya abuni theka omsuk bai successful terangno nya abono tile nong le tamo wansuk TSF te YTF team rok TSF YTF bebang no suba suri tongo je mamane engket abo besengai ya abo sungba suja sung khobar tongnai sung bongno suba suri tongo thana phaina de sung naikal khe tongo ar kono bansan se temang khangke sung suba sungage tebo tayar tongnai bo 16 tarikh thama pore jotono angkojawo o media thurgo je bani account number jak ar kisa motot ma khangke te kisa hambai mangai